Dyma'r myfyrdod ar gyfer hydref y cynta. Gair o'r as i gychwyn. Arglwydd, gadith dangnefedd ei meddiannu o ddichod, ein llenwi o ddi mewn, ein hamgylchynu o ddi allan, ein cofleidio an cynnal, rhag i ddim gynhyrfyn calon, a rhag i ni ofni. Amen. Bydd allan cwpl o adnodau o benod 25 o Efengyl Mathew. Tra oeddan nhw'n bwyta, dyma Iesu'n cymryd torth ac yna ar ôl adrodd y weddi o ddiolch ei thorri a'i rhannu i'w ddisgyblion. Cymerwch y bara mae fwyta meddai dyma fy nghorff i. Yna cododd y cwpan, adrodd y weddi o ddiolch eto, a'i basio iddyn nhw a dweud, yfwch o hwn bob un ohonoch chi. Dyma fy ngwaed sy'n selio ymrwymiad Dyw i'w bobl. Mae'n cael ei dywallt ar ran llawer o bobl i faddau eu pechodau nhw. Wir i chi, byddai ddim yn yfed y gwyn yma eto nes dawr dydd a byddai'n ei yfed o'r newydd gyda chi pan fydd yn had yn ternasu. Wedyn, ar ôl canu emyn, dyma nhw'n mynd allan i fynydd yr olewydd. Mae'n testun ni yn dod o adnod 30 ar y diwedd fan yna. Ac wedi iddynt ganu him. Ac wedi iddynt ganu emyn. Mathew sydd yma yn rhoddi ei atgofion i ni o'r swper olaf. Wedi bwyta'r bara ac yfed y gwyn, bu ni ganu emyn gyda'n gilydd ac yna madael ar stafell am ardd Gethsemane. Dyma'r atgofion o'r digwyddiad ar bain y seiliw ni ein cymundeb arno'n dyfe. Y criw bach gyda'i meistr yn yr oruwch ystafell fenthyg honno. Fi o'n nhw ddim gyda'i gilydd byth wedyn. Ithant yno, oddi yno, byth i fod ynghyd drachefn. Aeth Judas allan i fradychu'r Iesu, ac yna ymgrogi. Aeth yr un ar ddeg arall am Gethsemane, a phan welsant y milwyr yn dod, hwy oll a phoiasant ac a'i gadawsant ef. Dyma tro diwetha iddyn nhw fod gyda'i gilydd. Ni fi Judas fyth gyda'r cwmni ar ôl hyn, torrodd Thomas ei galon ac aros gartre yn hir. Fe groes hoeliwyd ac fe gladdwyd y meistr, cyn i'r gweddill fentrod o'r ynghyd wedyn. Wedi'r swper olaf, ni fi'r cwmni byth gyda'i gilydd. A'r act olaf ganddynt yn ôl atgofion Mathew oedd geiriau'r testun, canu emyn. Dyma act olaf y cwmni, canu emyn. Dyma rhywbeth sydd wedi mynd yn rhan a natod o'n haddoliad ni fel Cymru. Pe mae'n mynd o'r oedfa heb ganu emyn, wel fe fyddai'n syndod i bawb a dweud y lleia. Dwi'n cydnabod yn barod iawn bod awnelo'r canu ar emyn lawer iawn ag awyrgylch yr addoliad. Os yw'r canu yn oer a di daro, pa o baith sydd i brygethwr wedyn? Mae canu cynnes gyda tipyn o angerdd yn golygu bod siawns am dan. Wrth i ni sôn, a hynny'n gywir iawn, ar i'r gynnu lleidfa gael mwy o le ar han yn yr oedfa, na fwyd i'n enghofio'r han fawr i bawb yn yr emyn. Na caid byth yn rhywbeth cyffredin yn ein golwg ni. Cafodd y cenhadon cyntaf eithi ar Iwerddon amser caled iawn. Roedd gafael y derwyddon mor dyn ar yr ynys a'i phobl, fel mae araf y cymerau Cristnogaeth afael yno. Bu'n hir iawn cyn ymledu dim. Ond unwaith yr argyhoeddwyd nifer o feirdd ac y dechreuodd rheini ganu emynau daeth cyfnewidiad. Gwreiddiodd ac ymledodd Cristnogaeth yn yr ynys werdd. Martin Luther oedd y dyn mawr yn y diwygiad protestannaidd, bregethwr galluog a dadleiwr medrus. Roedd ganddo ysgrifau coeth a theithodau cryf, ond cyfaddefodd hwn mae ei emynau oedd wedi cyflawni y gwaith mwyaf effeithiol. Nid bregethu John Wesley, ond emynau y frawd Charles Wesley, roddodd Brydain ar dan. Yn ystod y diwygiad methodistaidd yng Nghymru, fe gododd cweryl gas rhwng Hywel Harris a Daniel Rowlands. Cweryl fyddai wedi llesteirio, os nad lladd y diwygiad. Ond i bai am Williams Pantycelyn a'i emynau. Byddai'r gweryl wedi oeri a chaledu. A chaledu pobl. Ond i bai fod Williams, yng nghanol yr hen awyrgyl oer a chaled, wedi crwydro'r wlad gyda'i emynau. Nid yw'n rhyfedd fod yr hen lyfr emynau wedi ennill ei le yn y pulpud. Nid yw'n ail i ddim gennym yma, ond i'r gyfrol sanctaidd. Enillodd ei le ar y pulpud,
enillodd ei le yn ein calonnau hefyd. Cer emynau yma ar gyfer achlysuron gwahanol bedyddio, priodi a chladdu, y tri digwyddiad mawr mewn bywyd. Mae yna emynau dathlu, emynau diolch, moli, erfyn, ac megis y bir disgyblion ganu emyn yn y swper olaf, mae emynau yma uninau ar gyfer swper yr arglwydd. Buddiol I ni ar Sul y Cymun I watgoffa'n gilydd ar emynau hynna ganwn, ac o'r profiadau ar oes dynion I ni ynddynt. Cofiwch eiriau pedr, a chwi yn gwybod y pethau hyn o'r blaen, nid wyf yn blino I dwy'n ar gof I chwi, a dwy'n ar gof I'n gilydd mewn ninne heddi. Dyna emyn ardderchog I arwen i'n meddwl at wasanaeth Cymun yw emyn croes. Mae dan 660. Os ych chi eisiau atal yr fideo yma a mynd i'n ôl y llyfr ymynau, mi allwch chi droi ati. 660. Allor. Y bwrdd hwn yw'r unig allor a feddwn, yr allor lan. Croes yn cofio mewn can ei gymun cyntaf, ac meddai yn ei gerdd i'r cymun cyntaf, dwi'n I ddim pwy fi'n golchi'r lliain ac yn glwywyr llestri chwaith. Ro'n i'n meddwl fod angel pyrlan yn rhwle ar gyfer y gwaith. Y tadau, pob un am y pyra, heb un ddafad ddi yn ei plith, y lliain cynwynedd ar eira a'r llestri mor ddisglair ar glith. Ie, rhoi mi nawr dy weld a byw. Yn Exodus 33, mi'r bobl yn ddrwg, a Dyw yn ymwrthod â hwy. Ei galar a'i hedefeirwch, Moses yn eiriol drostynt. Dyw yn cydsynio, ac mae Moses am arwydd dangos I mi dy ogoniant. Dyw yn dweud y cae weled ei ddaioni, ond ni allu weld fy wyneb, canis ni'n gwel dyn a byw. Ond meddai croes, rhoi mi nawr dy weld a byw. Yng ngwpled olaf y bennill gyntaf, mae'n siarad dros o'i hunan, ac felly hefyd y bennill dau. Yna'n y drydau bennill, tydi all weld a maddau beiau dyn. Gweld a maddau y mae Dyw. Meddai un hen ŵr ar ei weddi, gweld pob un yr ydym ein tad, dyro ras I ni geisio ei deall. Gweld, sôn am y welwn, condemnio nawn ni. Beth yw'r hyn ddywediad? Gweld yn gilydd I ni'n tyfe. Gweld y maddau yma Dyw. Mae un pennill wedi adael allan wyddoch chi. Sgwni pam, dyma hi. Cael pwyso mhen blinedig ar dyfron, neu chaiff yr angel fwy o fraint na hon. Mae fi yn cofio am dy gariad di, a thithau yn anghofio fy mhecho di. Dwi'n credu fod y gwpled olaf yna mor gryf. Ac yna emyn nad ydy ni'n ganu'n aml, ond oedd yn boblogaidd gan ambell un yw emyn elfed, sydd dan rhif 664. Rhaen had yn hoffi hon, ac yn pwysleisio'r geiriau er mwyn y groes ac er mwyn ing gariad drud. Os da llenwch I adnod 18 ym hynod 9 o lyfr Daniel, fe gewch chi'r geiriau yma. Nid oherwydd ein cyfiawnderau ein hunain yr ydym yn tywallt ein gweddiau gyrdyfron, eithyr oherwydd dy aml drigareddau di. Yna cwpled olaf y bennill cyntaf, yma nawr cymhwysa ni, brynwr mawr, i'th gofio di. Wedyn mae'n debyg nad oes pennill ar gael gyda mwy o brofiad dyddio ei awdur iddo, na emyn rhif 519, emyn o unig emyn Thomas Lewis Dalyllychau. Diolch ei fod yma, emyn yr hen of o Dalyllychau. Cofio'r dioddefaint. Oedd y teitl yn yr hen ganiedydd, a'i gofio a'i briodi a'i waith bob dydd. Dyna wnaeth e. Dyma dermau ac iaith yr efail, chi'n gweld. Chwys fel defnynnau, wel fe wyddai am chwys yn yr efail, a redig ar gefn, y wnaeth sŵch I sawl ar adr. Taro a chleddif, taro yn yr efail. Hoelio ar hoelio y bedol. Pa galon mor galed na thodd, toddi yn y tân. A go bryn y gallwn beidio sôn am Anne Griffiths ac emyn 725. Emyn mawr drwyddon ddi amau. Na'r benig felly y cwpled fydd byw byth. Rhoi awdur bywyd I farwoleth a chladdu'r atgyfodiad mawr. Afraid yw ceisio ei gliro. Dwi dy geiriau o'r gorau a thewi. Ond ni allu'r beidio sôn chwaith am y per gan iedydd. Mae digon o ddewis o'i ymynedd. Bod lonwn yma'r nodi pennill na rhaid I neb droi iddo. Gwyddo me fi gyd, emyn 494.
Gwaed y groes sy'n codi fyny, reiddil yn gonchwerwr mawr. Ond cofiwch wirionedd I linell nesaf yn ogystal, gwaed y groes sydd yn darostwng cewri. A'r byrdwn byrn sy'n weddi fawr, gad i'm deimlo awel o galfaria fryn. Erys llawer o'r hen emynau anwyl. Emynau sy'n mor gyfarwydd fel ein bod yn ei hadnabod wrth y llinell gyntaf. Dyma gariad fel y moroedd, fenaid gwel I Gethsemane, yn Eden cofiaf hynny byth. Dyma gariad pwyau treitha, I galfaria tro fy wyneb, cof am y cyfiawn Iesu. O Iesu mawr pwy ont ydi, mae'r gwaed a redoedd, redodd ar y groes, chi'n gwybod nhw I gyd. A cariad Duw yw I testun oll, cariad Duw at bechadur. Dyna iaith bwrdd y cymundeb, dyna'i stori fe. Dyfnach na dyfnder deiar, uwch na'r nefoedd fawr I gyd, rhaid i'w tewi gyda dwedyd, felly carodd Duw y byd. I derfynu, mi garwn ni sôn am bennill o eiddo tu Roland Hughes, yn emyn rhif 131, emyn gyfarwydd tu hwnt. Y pennill olaf o'r emyn a'r cwpled olaf yn y pennill hwnnw, o cadw ni rhagdyfod oes, heb goron rhain, na chyr, na chroes. Dyna weddi ac erfyniad y gŵr hwn. Ofna I weld y dyddiau'n dod na fydde'n yn y sôn am goron rhain, am ddioddef a chyr a gwaredwr, nac y chwaith am groes. Oes soniau ddigon glib am Iesu, yr athro mawr. Oes fydde'n fodlon sôn amdano fel Elias neu un o'r proffwydi. Oes gydnabyddai ddo ddechrau crefydd newydd fel Buddha neu Mohamed. Ofn i'r oes wawre o ryw dro, roedd Tŷ Roland Hughes. Ofni dwi bod I wedi dod yn barod. Oes Iesu y dyn da. Oes Iesu baban yn Nadolig. Hwy ar oi masant y dyn bach mewn cadachau. Rap dim yn swordling clothes. Ac mae'r oes hon yn berffaith fodlon arno, yno. Ond tyfodd o'r dillad baban. Ac fe'i lladdwyd gan gryfyddwyr selog ei dydd. Gan bobl oedd yn credu yn niw, cofiwch. Hwy a bleth asant goron o ddrain. Drain. Ac wedi ei fflangellu, cyr, dioddef. Hwy a'i croes hoeliasan ten, dyrnu hoelion. Pidiwch anghofio byth mewn Tŷ Roland Hughes. Un o gwestiynau mawr y dydd yw hwn. Yn y cyfnod rhyfedd y cawn ein hunain ynddo, gwrthryfela, protestio, gostwng safonau, beth yw ein hangen pennaf? Beth yw ein blaenor ieithau? Y gai fynd yn ôl at bant y celyn am yr ateb. Ein hangen pennaf yw ymostwng gan weddio gad i'n deimlo awel o galfaria fryn. Dyrchafon ein llygaid i'r mynydd hwn heddiw. Yng nghymanfa mynyddoedd bydd y wyddfa wen ger llaw, yn bregethu'n oedfa'r bore, bore mawr y farn a ddaw, ond o blith yr holl fynyddoedd a fydd yno'n cadw gwyl, gan hen fynydd bach calfaria yn y diwedd bydd yr hwyl. Er mwyn enw. Ar ffenwn ni gyda gair o weddi. Ymgrymwn ger dy fron di, y Duw pian bywyd. Caniata i roed fa hon fod yn fodd I ddatgan dy glod, ac yn fodd hefyd I ddysbryd dydd o darno. Er mwyn I ni ddysgu air a dilyn dy ffordd, canis ti o arglwydd Iesu, yw'r ffordd a'r gwirionedd a'r bywyd. Cyffeson o arglwydd, ein camweddau a'n methiannau. Yn aml rydym yn amau yn lle credu, yn chwennych y byd a'i bethau. Yn hytrach na sylweddau a gwerthoedd y deyrnas. Rydym yn gwirodd I ar lwybr ein harglwydd, yn rhodion ffyrdd ein hunain yn hyderus. Ymgrymwn yn edifeiriol. Gweddiwn dros yr anghenis a'r gorthrymedig, dros ffoaduried ar hynny sy'n ysglyfaidd I anynoldeb dyn, neu ffyrnigrwydd llifogydd a deyrbyn feidd byd natur. Gweddiwn dros yr ifanc ym mhob glad, Boed iddynt gael gweledigaeth o fywyd fel yr tîm bwriadu iddo fod, a dyroeddynt y wefru I fyddhau yr weledigaeth nefol. Gweddiwn dros arweinwyr y cenhedloedd ar iddynt deall arwyddion yr amserau, a gwaredu'r byd rhag galluoedd dinistriol. Bendithia bob hiraeth am dangnefedd ar y ddeiar, a phob dyhead am y wyllus da ymhlith dynol ryw. Clywn ni yn dy dangnefedd o arglwydd. Amen.